Ei, fucking yum chicas, pob yn iawn yn ganol, dry jams, hairy fans, 2K21, fucking mynydd. So, mae wedi bod yn ddechrau hanesyddol i 2K21, do? Brexit di digwydd, mae'r arlywydd oren ei hun dros yr Iwerydd di cael ei banio'r ar Twitter a Facebook oherwydd bod y Trwmp a Lwmpas wedi stormio'r capital, mae brechlyn Covid yn dechrau cael ei rolio allan, ac ar ben hyn i gyd, fatha bod hynny ddim yn ddigon i ryd meltdown i unrhyw boomer ar Facebook. Sgolion di cael. Are you fucking alright, hen? EMG'n fucking bersonol. Dwi'n falch. O'n i mond yn gorau cerddad ganllath o ysgol gynradd pentra yma gyda'n dechrau crafu. Ges am fucking chwain o ryw adael chadag yma flwyddyn yndi. Saff. Ond, anghofiwch am Brexit, Trump, Covid, bob dim fela. Mawsos yma di dod â bîn dad i ni. Mae hwn 100% wedi overtakeio math arall o beans fi. That being Toe Beans Cath fi. So stori tu ôl i bîn dad ydi. Nath y tad ma roi tin beans i'w ferch a deud agor hwnna neu ti'n llwgu. So mae'r hoga ma wedi bod yn chwarae efo fucking tin beans am 6 awr er mwyn cael basic human rights. A sori, be oedd esgus bean dad yn beidio helpu ferch fach agor tin o beans? A teachable moment. Fatha bod yr hoga'n fach na mynd i fynd i fyny efo fucking tin beans a dilo gwaed môr a dweud I love you, daddy fucking Willy. Och yn al, the teachers yn kicking straight off, boy! Pob yn sbio ar profil o fatha, mate, he homophobic, he racist. So mae'r chief, basically, cyfadda bod ar hynna, di fucking deleted profiles fi gyd yn lle, just cyfadda. It was all a teachable moment. Teachers, lockdown, Brexit, beans, Covid, Trump, vaccines. Aye. New Year, same old shit. Siw bod os nesaf loads gwell. Mwbryd nawr.